Herkese merhabalar. Hafızanız yetmiyorsa, yeni fotoğraf, video çekemiyorsanız, yeni uygulama indiremiyorsanız ve güncelleme yapamıyorsanız tam size göre bir işlemimiz var. Bu elimde gördüğünüz bir anakart. Hafıza çipi bu bölgede bulunuyor. Bu hafıza çipini çıkarıyoruz ve yerine daha yüksek kapasiteli bir hafıza çipi koyuyoruz. Bu şekilde hafızamız yükselmiş oluyor. Bu işlem yapılırken hiçbir şekilde bilgi kaybı yaşamıyorsunuz ve yaptığımız işlem 6 ay garantimiz altında. Daha detaylı bilgi almak isterseniz mesaj atabilirsiniz.